Sungguh saya percaya kepadamu, Ibrahim. Perintah saya samar-samar dalam mimpi, tapi kamu dan anakmu, istrimu mau melaksanakan ini. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Iko cobaannyo, Ibrahim. Anak engkau ciek ndak ka ambo, ka padia mandabiah doh. Iko cobaan. Jadi, baa korban ambo tahun kini, ya Allah? Wa fadainahu bidzibhin azim. Ditebus anakmu itu dengan seekor kibas yang didatangkan di sorga, yang sangat indah bentuknya, yang banyak dagingnya. Ndak nyo izinan dek Allah mandabiah doh. Nyo tebus korban Nabi Ibrahim tu dengan kibas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. Sadaqallahul azim. Lai apal di ibu-ibu ayat tu? Apal lah di Surah As-Saffat ayat 100 sampai ayat 110. As-Saffat tu sudah surah Yasin. Ayatnya indah berbentuk syair, tapi dia tidak syair. Kalau sudah kita terjemahkan ayat itu nanti dan kita uraikan, insya Allah air mata kita akan keluar. Begitu pengorbanan Nabi Ibrahim, anaknya Ismail, istrinya Sarah dan Hajar untuk agama Allah. Belum apa-apa pengorbanan kita sekarang kalau dibandingkan dengan pengorbanan Nabi Ibrahim sekeluarga itu. Lai ingin batamu jo baliau di sarugo? Lai. Jan mantiko jo parangai, ndak? Kalau mantiko parangai, ndak ka batamu jo Nabi di sarugo. Nan ka batamu tu Abu Jahil, Firaun, Karun. Sia nan manuruik-nuruik urang tu lah. Itu kawannyo nanti di narako. Jadi, Pak Rudi, elok-elok lah parangai deh. Lai sehat, Pak Rudi? Ya, semua kita. Ustaz Ristawardi juo itu. Maso ketek mantiko dulu. Ya, nan manyasa nan ambo pacaran, rupo ndak buliah dalam Islam. Ambo lah talanjur baa. Iya kan? Nah, tapi ndak ado nan jadi jo pacar tu, ciek, ya. Ndak ado jadi, ciek tu. Nah, jadi jo urang kampuang. Ayahnyo suko-suko jo awak, jadi anak mamak jo tibo. Nah, tapi Allah berkata lain. Iya kan? Allah berkata lain. Ya, sapacokian. Ai, sapacokian. Iya kan? Ambo baco pantunnyo urang kamatian bini ko, ciek, ah. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi. Badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tasintak badan dari lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah doa batampuangan. Cubolah dapek kamatian bini. Tapi itu sekadar pantun tu nyo yuang. Kaum muslimin, kenapa setiap hari raya, baik Idul Fitri maupun Idul Adha, kita selalu bertakbir, ya kan? Sedangkan takbir itu telah kita baca setiap salat. Setiap gerak salat, malah yang berbeda hanya satu, i'tidal. Sami'allahu liman hamidah. Jamaah di belakang ndak membaca itu lagi. Setelah imam membaca sami'allahu liman hamidah, kita sambung saja lagi, Rabbana walakal hamd. Ah, jadi kenapa kita baca takbir itu? Karena kaum muslimin, para jamaah, hari raya itu akan berulang datang. Maka namanya 'ada ya'idu, akan berulang-ulang sampai hari kiamat. Kalau hari raya Aidil Fitri kemarin sudah kita lalui dengan selamat, semenjak dari siyamur Ramadan, salat tarwih, zakat fitrah. Ambo lai sempat lo pulang jo anak-anak cucu bersilaturahim jo dunsanak. Ya kan? Ini kesemuanya itu karena pertolongan Allah. Karena itu telah lancar ditolong Allah, bak pasang musuak muaro, bak pucuak dilancakan, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, bersyukur kita kepada Allah, kita bertakbir. Kenapa bertakbir? Membesarkan nama Allah. "Walitukabbirullaha ala ma hadakum." Mengagungkan nama Tuhanmu yang selalu memberi kamu petunjuk, yang selalu memberi kamu kesehatan, yang selalu memberi engkau kesempatan keimanan dan ketakwaan. Dengan iman dan takwa itulah, walaupun badan awak gapuak, tapi ringan pai ka musajik. Kalau ndak ado iman dan takwa dalam diri, lai ka namuah kuruih kariang tingga jangek pambaluik tulang se lai, barek langkahnyo ka musajik. Ah, itulah kita bertakbir. Hari Raya Idul Fitri itu akan datang juga tahun depan, kalau hari alun kiamat. Menurut apak, ibu-ibu, satahun lai kiamat ari ndak? Nah, kalau menurut ambo, alun lai. Baitu, urang bangun jalan tol jo baru. Bangun jalan tol jo urang. Ah, tu ka dibuek lo flyover di Lubuak Paraku ko jo di Batang Anai. Ha, antah lai ka basuo dek awak tu, tak apa. Hanyo kuku dek urang. Kita doakan lancar. Yang kita tunggu sekarang ini Idul Adha. Jadi, kalau ado pengurus Musajik Rasul ka mambuek baliho, ya kan, jan dibuek jo tulisan Latin. Kan ado urang nan pandai tulisan Arab tu. Ya kan? Buek Aidil Adha. Urang ka mambuek jo tulisan Latin, hurufnyo I. Idul Adha. Salah, Pak. Manuruik tata bahasa Arab, salah. Nyo ndak I doh, ain. Ha. Iya kan? Ha, kita bikin itu. Hari Raya Adha itu akan berulang-ulang juga datangnya sampai hari kiamat. Itu mangko baulang-ulang lo awak. Jadi ibadah baulang-ulang ko, Pak, mampabanyak pahalo awak. Jadi jangan malas berulang-ulang beribadah itu. Salat tarawih lai ado jo kini lai? Indak. Lah habih di bulan Ramadan tu tarawih tu nyo. Tapi baa caronyo supayo awak salat tu, salat sunat malam. Sambuang taruih. Kalau kami lah saumua Pak Rudi ko, itu ndak ado nan tasintak 6.30, jam 6.30, jam 6 sajo ndak ado. Salambek-lambeknyo jam 4. 2.30, pukua 3, apo mangkonyo jagoan dek Allah urang gaek ko di jam itu. Ristawardi, umua lah 69. Itu badan ang lah baun tanah. Bini ang umua 65 lah maningga. Kok 70 umua ang, satahun umua ang lai. Jagolah ang, pai ka kamar mandi, taharah, berwudu, mandi, kemudian salat tahajud. Itu sabananyo. Untuak a Allah dibangunkan awak sarupo itu? Untuak manambah amal awak nan bakurang-kurang kutiko mudo. Ambo kutiko manulak lori di Bukik Putuih, 2 tahun karajo, sambayang ndak taratur, puaso ndak taratur, karajo barek, ambo akui itu tu. Untuak panimbuan itu, ibaraik kain, kain awak cabiak, nan sunat-sunat tu dikarajoan panumbok nan cabiak. Lai tadanga siman tu? Iyo. Itu gunonyo. Nah, awak lai bausaho baramal, kan itu? Kironyo di akhirat nanti sudah ditimbang, barek doso. Barek doso dari pahalo tu lah cameh awak. Sia nan mangecekan urang barek doso tu cameh? Sia apo sajo urang tu pangkeknyo, bangsawan dia, dihormati orang dia di zaman hidup karena kekuasaannya, tapi dosanya berat dari pahalanya, dia cemas. Sia mangecekan? Allah. Wujuhun yauma'idzin khasyi'ah. Wajah-wajah yang ketakutan nanti setelah hari kiamat. Wujuhun yauma'idzin khasyi'ah, 'amilatun nasibah, tasla naran hamiyah. Mancaliak itu tu cameh. Allah pengasih penyayang. Apa kata Allah kepada malaikat? Si anu ko nyo rajin ka musala Rasid, ka musajik Al-Rasul, ka musajik Imanuddin. Tengkak kakinyo, nyo pai nyo mandanga wirid. Ya kan? Ya Allah, ya malaikatku, kecek Allah, tolong pareso kitab-kitab amalan sunatnyo. Nah, tu harapannyo. Nyo pareso dek malaikat kitab amalan sunatnyo. Kironyo nyo rajin salat duha, rajin salat tahajud, rajin salat witir, rajin salat sunat uduak, rajin salat sunat tahiyat masjid, rajin malaksanakan rawatib sabalun salat wajib, rajin mangarajoan puaso Senin Kamis. Ado pulo nan puaso Daud. Ado nan mandirikan salat hajat, ado nan mambuek salat istikharah. Ya Allah, langkok amalannyo jamaah Rasul. Sabananyo kalau istikharah tu, nan paliang tapek karajonyo tu kalau ado duo pilihan. Awak ragu mamiliah. Nah, tu istikharah. Nah, masih ado nan bujang ndak? Kalau ado anak bujang, anak gadih, duo pilihan, awak ndak bapacaran, sabananyo rancak tu. Ndak badoso awak ndak bapacaran. Iya kan? Anyo ado, ini urang calon duo. nan ciek putiah kuniang. Iduangnyo co dasun tungga, bibianyo asam sauleh, rambuik panjang mayang taurai, tumiknyo co talua buruang. Nan sorang lai itam manih, gigi putiah co bintang timua, rambuik garitiang tangguang, batihnyo co paruik padi. Berangnyo, bantuak galak jo bantuaknyo. Urang ka manih urang tu. Ya kan? Ragu awak mamiliah. Salat istikharah. Anyo pareso amalan-amalan salat sunat tu dek malaikat. Akhianyo ditimbang baliak. Barek jadinyo atu gunonyo awak manambah amalan sunat ko, jan maleh. Asa lah tasintak jam 3, pai ka kamar mandi, taharah, bauduak, mandi, kemudian salat, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak." Ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Engkau akan dapat tempat terpuji di sisi Allah. Dia sebagai nafilah, tambahan amalmu untuk memberatkan timbangan pahalamu. Itulah salat-salat sunat. Salat tarawih bulan puaso tu kan mampacapek jadwal satunyo, Pak. Nyo salat malamnyo mah dipacapek jadwalnyo. Sudah salat Isya, ceramah sabanta, tu tarawih. Iya kan? Nan salat malam tu kan tasintak lalok, tuak tu bitu lai. Ambo tiok wirid bulan puaso, wirid satangah jam tu, lah banyak jamaah nan lalok mah. Akanlah samo jo takaloknyo tu. Ya kan? Ha, tasintak tu salat tarawih lah. Ya kan? Kito sambuang di lua Ramadan ko taruih. Kini lah tibolah awak di bulan Zulqa'dah. Sambuangannyo nan lain, ibadah kurban. Ibadah kurban tu baulang-ulang taruih. Istilah mampu ndak mampu, masiang-masiang awak ko tanyo sandiri. Apak nan ba-HP Android, bara biaya paket satahun? Apak nan parokok, bara bungkuih sahari abih? Tanyo sandiri awak. Abih duo bungkuih rokok sahari, bara biayanyo satahun? Bakorban narimo dagiang sajo, ndak sato bakorban. Ha. Alun sudah urang mariciah dagiang tu, lai nyo lah tagak di lua tu ambiak tuang kopon. Korban ndak pernah sato. Rokok abih duo bungkuih sahari. Paket Android tabali taruih. Ha, mati se lah lai ko ndak sato korban. Iyo kan? Ini. Jadi, kemampuan tu awak nan tahu. Nah. Ada suatu cara yang baik ini kita tiru, ya. Ambo sajak baumua 32 sampai kini, ndak jo tuka-tuka dek pangurus musala Tanah Kongsi tu. Sabalah ka sinan Kinol, taruih ka Kampuang Cino, balakang Pasa Tanah Kongsi. Dulu nan maresmian musala tu kutiko tagak Pak Wali Kota Sahrul Wujud sari tu. Anak ambo nan laki-laki baduo tu, Fazwan, Fadli, atau ambo bawo wirid taruih ka sinan. Kini lah 41 umuanyo, anak tu. Nan sorang lai lah 39. Ndak ado ambo dituka urang ngaji, cuma pangurusnyo lah mati-mati nan gaek tu. Nah, kini nan mudo-mudo lai. Pangurusnyo kini pangkek-pangkek anak ambo tu. Cubo ibu pai bakunjuang ka sinan sakali, galeh urang awak di Pasa Tanah Kongsi tu. Daun kunyik, daun bawang, daun limau, ya kan? Dasun, sipadeh, langkueh, kadar munggu, asam kandih. Ruku-ruku. Ya. Ruku-ruku tingga. Ruku-ruku. Ha, daun salam. Iya kan? Tapi ado panitia yang sabar sinan. Nyo tiok ari mangunjuangi jamaah nan manggaleh tu. Bara sari ko manabuang korban, sari ko, bara sanggup. Kan teliti nyo tu. Nah, nyo catat. Jadi, pedagang kaki lima di Pasa Tanah Kongsi tu, Pak, ndak ado nan tak sato bakorban. Nah, kalau kito caliak-caliak sapinteh, ndak mungkin nyo bisa sato. Bara labo galehnyo tu. Nyo pukua 2 ndak ado lah sinan tu. Lah, ndak ado urang lai. Tapi ikut dia. Kita pensiun guru, manarimo pensiun 3,5 juta, 4 juta, bakorban ndak sato. Coba yang ado se alasan. Ya kan? Anak nan ka baralek lah. Ya kan? Kambali itulah. Jadi, kalau ada kita mau seperti itu, urang nan maungguakan tabuangan korban mau, tu besar pahalanya. Urang nan manabuang taruih tadi sabananyo kalau diminta sakaligus, ndak ka mampunyo doh. Tapi mau dia seperti itu. Itu usaha yang sangat baik untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sekarang orang yang mampu bisa beli Alphard. Orang yang mampu bisa beli Fortuner. Orang yang mampu bisa beli Pajero. Tapi ketika kita meninggal, bisa ndak itu dibawa ke kubur? Ndak. Jadi mayik se awak ndak bisa naiak. Nah, ndak bisa dek. Ndak awak punyo ndak. Ndak awak. Ambulan nyo ado ni urang. Keluarga nan naiak Alphard tu lai. Awak ndak sato naiak. Awak jo ambulan. Orang pada menangis, anak, menantu, istri, cucu, merah matonyo. Tapi kutiko nyo malatakan awak ka liang lahat, lah sudah dilapehan tali kapan, dilatakan wajahnyo sabalah suok tu ka tanah, dikalang jo tanah sakalang tinju, dari tanah engkau berasal, kembali kepada tanah, bismillahi millata rasulillah. Iya kan? Samakin nyo timbun kubua, samakin tinggi urang nan di dalam tadi, nan mayik samakin tabanam. Samakin banyak jo timbunannyo, samakin tinggi jo urang nan masuak ka kubua tadi. Lah data timbunan kubua, nyo lah tibo di ateh. Nan awak di liang lahat. Kubua tadi mangko dibuek agak lapang saketek, Pak, tampek urang tagak malatakan mayik ka dalam. Nan lahat tu sampik. Bisa jugakah dipasang dekorasi seperti di rumah kita di dunia di sana? Tidak bisa. Ya kan? Tapi kalau kita rajin berkorban, kubur tu lapang. Diberikan suatu taman oleh Allah, namanya Taman Raudhah dari surga. Nah, jadi kita sambung amal kita ini terus menjelang mati, jangan putus-putus. Karena Allah suka kepada hambanya yang seperti itu. Suka sekali. Nah, kalau kito liek, Pak, samaso Nabi Ibrahim, lah 100 ikuanyo mandabiah jawi satahun, ari rayo haji tu, 1000 ikua kambiang. Dek kabatulannyo kayo. Tapi bapak-bapak, ibu-ibu, ada pula cobaan untuk beliau. Apa? Sudah 100 tahun lebih usia beliau, istrinya belum hamil. Kalau beliau menikah umur 25, dilatakan se umurnyo 100, lah bara tahun sudah nikah? Lah 75 tahun. Alun dapek anak. Awak kayo. Nah, ado anak nan mambituan tangannyo pagi-pagi ka awak. Pitih ya, balanjo ya, ndak ada. Nyo kan itu lo nan sero. Tapi apak ibu nan ndak dapek anak, jan ibo lo ati mandanga kaji tu. Itu takdir Allah. Cuma Nabi Ibrahim ko nyo cari nyo solusi dek Allah. Iya kan? Takana se dek bininyo. Bang, agak lain manuang abang sakali ko. Dima gajah manyubarang, Bang, mangko karuah aia di muaro, je. Kecek bininyo Siti Sarah, ibu Sarah, nenek kita Sarah itu. Yo, kito lah tuo-tuo, alun nyo dapek katurunan. Ambo ingin nan dari darah dagiang ambo, sibiran tulang ambo, buah ati limpo bakuruang ambo, untuk menyambung kerasulan. Tapi ndak mungkin lagi, kita udah tua. Ah, itu bininyo tu sontak. Ndak ngecek. Baa ko tamanuang lo, kecek Nabi Ibrahim. Sabananyo barek ko mah, Da, tapi ambo ibo jo Uda, dek Uda ingin baranak. Ambo izinan Uda babini ciek lai. Ya kan? Sia, kecek Nabi Ibrahim. Anak angkek awak dulu, si Hajir. Kini lah gadih, taat. Bialah ambo tolong malamarkan untuak Uda, cek. Ha. Lai talok dek ibu-ibu maniru itu? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Apa yang akan kita tiru? Nabi Ibrahim itu, beliau menikah dengan Siti Hajir, nan nyo mintak ka Allah tu bukan anak jadi pejabat, bukan anak jadi pengusaha, bukan anak jadi saudagar kaya. Tapi yang beliau minta itu yang sangat menentukan, "Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh. Kalau dia jadi menteri sosial, ndak ka nyo bae dana COVID. Kalau anak tu anak saleh. Ya. Kalau dia jadi pedagang, dia ndak ka mangicuah pambali. Kalau nyo jadi pengusaha, dia akan jadi pengusaha yang jujur. Kalau dia jadi bapak rumah tangga, kepala rumah tangga, dia sangat sayang kepada istri dan anak-anaknya. Kalau dia seorang istri, anak yang salehah itu, ya kan, dia sangat hormat kepada suaminya karena suaminya itu junjungannya. Jadi, bapak-bapak, ulu aia tu salih, muaronyo pasti ndak karuah. Kini kito lah gaek-gaek, Pak Ustaz, ndak ka malahian anak urang rumah lai doh. Kito baco jo "Rabbi habli minas salihin" tu taruih. Anak nan lah ado ko kito tolong mandoaan taruih. Ya kan? Apa keuntungan dapat anak saleh? Nah, kito pangkas sajo. Kalau awak mati, Bu, ado tigo amalan nan tatap dapek jo awak. Padohal awak ndak sato baramal lai. Ado. Pertama, sadakah jariah. Ya kan? Nah. Itu mailia pahalonyo taruih. Makonyo jangan barek tangan tu untuak basadakah jariah ka musajik, rumah tahfiz, anak yatim. Ringankan tangan maagiah sadakah ka sinan. Itu ndak putuih-putuih pahalonyo. Labiah-labiah nan lakek ka bangunan musajik ko. Ya kan? Sudah tu alai. Al ilmu yuntanfa'u bih. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Hamillah Siti Hajir ko. Ado sampailah ka istri tuo, "Sarah, kita bakal dapat anak, Hajir sudah hamil." Ibolah ati Ibu Sarah. Suami yo ka dapek anak, tapi ndak jo awak. Jo istrinyo nan ciek lai. Lah lahia anak ko, supayo jan ibo bana ati istri tuo ko taruih, disuruah dek Allah pindah Nabi Ibrahim ko. Nah, cako itu lo Allah, Pak. "Ibrahim, bawa istrimu ini pindah." Kok pindah dari Batu Kasek ka Pangamiran, ndak, Pak? Dakek tu. Iko dari Palestina ka Makkah. Iya kan? Nah, dibawa istri tu ka Makkah. Ndak ado urang sinan lah, ciek-ciek baru tu, tu tampek-tampek nan baraia. Sakini namonyo oase, di padang pasir tu kalau ado batamu aia, oase namonyo. Ya tak? Nah, Bapak Ibu, diagiah perbekalan sacukuiknyo. Indak balabiah banyak doh tu. Ah, suami ko pai lo lai ka Palestina. Ditanyo dek Siti Hajir, "Bang, abang ka Palestina ko ka mancaliak kakak atau parentah Allah?" Nabi Ibrahim lah mambalakang tu mah, Bu. Ambo maikuti parentah Allah. Ah, kalau parentah Allah, kapan sajo kakak pulang, ambo tunggu, cek. Nah, kalau Ibrahim nan kini, Pak Rudi, babini duo, ko nyo di rumah bini baru, secok. Iya kan? Ini, Bapak. Alah. Tu. Ako ndak. Bini baru ko ditinggal sinan, awak disuruah baliak ka tampek nan lamo. Ndak ado diatur dek Allah tu doh sakali bara pulang. Pabilo buliah pulang, lah 11 tahun umua anak. Barek ndak cobaan di istri mudo, yang segalanya dia masih kuat tu, melayani suami kuat, makannyo lamak, suami ndak ado, suami urang kayo, tapi awak ditinggaan di tampek langang. Barek ndak cobaan? Ternyata dia lulus, sabar dia. Ko Ajir nan kini lah lanyah pangadilan agamo nyo mangadu mah. Nah, lah 11 tahun umua anak ko, pulang Nabi Ibrahim. Samalam lalok jo anak baru, nyo suruah dabih dek Allah. Lah rajin baliau bakorban tu, Pak, ah. Korban jawi, korban kambiang, anak disuruah dabih lai. Samalam malalui mimpi dianiang se. Malam nan kaduo baulang jo. Dianiang se. Malam nan katigo dikecek ka urang rumah lai. Jir, abang lah tigo malam bamimpi, nyo suruah dek Allah mandabiah Ismail ko, baa pandapek adinda? Mungkin bungo lalok mimpi tu, Bang. Caliaklah dulu. Ha. Atu didanga lo kecek urang rumah ko. Anak-anak baduo mah. Ah, diulang. Kiro baulang jo baliak. Jir, baulang jo baliak. Ah, sampailah ka anak abang. Ati-ati abang manyampan umuanyo 11 ru ka didabiah abang. Nyo cari kato-kato dek Nabi Ibrahim. Ternyata kata-kata mutiara yang disampaikan Nabi Ibrahim ini diturunkan berbentuk Al-Quran oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Itulah ayat nan ambo baco tadi. Falamma balagha ma'ahus sa'ya. Tatkala telah sampai umur anaknya, pandai dia berusaha. Qala ya bunayya, berkata dia kepada anaknya, "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah." Kalau di bahaso Minang, banyak tambahannyo, Pak. Oh, nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuahan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Inni ara fil manam, sesungguhnya ayahmu ini melihat dalam mimpi bahwa ayah disuruh menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapat engkau, Nak? Ini berbentuk apa, Pak? Musyawarah. Ndak dipaso doh. Iya kan? Fanzur maza tara, kan ndak paksaan. Bagaimana pendapat engkau, Nak? Tapi Nabi Ibrahim tadi minta kepada Allah anak yang saleh. Ternyata diberi. Fabasyarnahu bighulamin halim. Diberi dia anak yang penyantun. Apa tandanya? Ya abatif'al. Oh ayah, karajokanlah. Ma tu'maru, sasuai jo parentah Allah. Satajiduni insya Allah minas sabirin. Ayah akan mandapati saya, insya Allah, saya sabar menerima ayah. 11 tahun baru tu nak. Amuahnyo didabiah. Ambo rasonyo anak-anak ambo lai amuah mandanga parentah ambo, tapi kok didabiah ko mungkin ndak amuahnyo. Ado nan gapuak no kini tu di Jawa tingga si Patli no. Kulik itam pinyo manih. Iya kan? Patli, ayah mimpi nak 2021 ko Patli nan ka didabiah untuak korban. Baa pandapek Patli, cek. Nyo pagarah lo nyo. Padek dagiangnyo. Pagarahnyo, iyo, padek dagiangnyo. Nyo ndak ka berang ka ambo mungkin, tapi nyo baliak, ya. Ayah ka lega gapuak je. Umua ayah lah 69 lah ka mati jo. Kok ayah jadi Nabi. Apa kecek lah lai? Ah, kini lai jawi. Tapi Nabi Ibrahim memang perintah Allah begitu kan? Ah, falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tatkala keduanya sudah berserah diri, istri sudah setuju, anak sudah mau, ayah sudah bulat tekadnya menjalankan perintah Allah. Disebut falamma aslama wa tallahu lil jabin. Lah dilataknyo di pambariangan tu. Lah dikalangan kuduaknyo, lah diangkek daguaknyo, lah dicacahan pisau. Saat itu, ganggang sapadi namonyo di urang awak tu. Wa nadainahu ayya Ibrahim. Kami menyeru Ibrahim. Qad sadaqtar ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin. Sungguh saya percaya kepadamu, Ibrahim. Perintah saya samar-samar dalam mimpi, tapi kamu dan anakmu, istrimu mau melaksanakan ini. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Iko cobaannyo, Ibrahim. Anak engkau ciek ndak ambo ka padia mandabiah doh. Iko cobaan. Jadi baa korban ambo tahun kini, ya Allah? Wa fadainahu bidzibhin azim. Ditebus anakmu itu dengan seekor kibas yang didatangkan di sorga, yang sangat indah bentuknya, yang banyak dagingnya. Ndak nyo izinan dek Allah mandabiah doh. Nyo tebus korban Nabi Ibrahim tu dengan kibas.